Unang lupa hamu mansubscribe, mangalike, mambaen komen, dohot manshare channel on. Asa lam tu majuna turiturian ni halak Batak. Mauliate ma di hamu. Horas, horas, horas. Si Janggual marturiturian, marjudul Pusangko ni Ompunta na Patoluhon. Borngin i paima so tarpodom, ribur marsirarion nasida na saripe. Margait, margere, manaringoti uju masa haetehon nasida be. Lumobi laos ro muse namboru nasida. Gabe tamba ribur ma. Ai namboruna i do parorot nasida uju dakdanak tingki i. Jadi gabe sai marsarito ma namboruna i, boha rumang ni angka pangalaho ni angka anakkon ni Ompu Ronggur uju metmet. Alai anggo siampudanna ama ni Mian na tading i huta i, nunga sai maminjil mandao laos laho mulak tu jabuna. Sesep sumurut, songon i nang na i Mian. Gariada ama ni Mian laos laho do manginsir tu lapon minum tuak. Ninna rohana, tumagon ma pinadao. Ai manang beha pe marsogot, tong ingkon tipatu ibana do hata i sude. Ibana do di huta. Ndang tung ise manangko pinggan i, ia so ibana. Ingkon i do laho dohonon ni hahana dohot angka ibotona sude. Manogot i saut ma dialapi tulangna si Amporsea. Pungu ma sude dohot namboruna nang amangudana sian Laguboti. Jolo marsipanganon do tubu-tubu arian i, dungkon i pe asa patampak marsiadopan nasida marhaliang di tonga ni sopo nasida i. Ama Ronggur do mamuhai pangkataion. Dipajagar ibana hata tu sude nasida na niontangna i. Mandok hata mauliate dohot pasahat tabe horas-horas. Ditonahon inong on asa ro hami sude. Tung so binoto bonsirna. Alai aha pe bonsirna, binsan boi hami sude pungu. Bulus ma pinatupa ulaon mangarihiti hinambor ni damang tu tambakan. Laos pinatupa sipanganon na tabo tu inong on marsogot, tibu manogotna i, ninna Ama Ronggur. Manigor balisaon Ompu Ronggur, sai naeng manorohon mandok hatana. Alai diambati na i marlinang. Hape dipangido inong on, adong ninna na naeng patolhasonna jumolo tu hami. I ma jolo tatangihon, molo une do di rohamuna asa dipasahat inong on. Na uli, ninna tulangna i. Pasahat ma, toe. Pasahat ma ito, aha sipaboaonmu. Ro Ompu Ronggur. Di hamu sude anakkonku. Songon i nang di hamu sude sisolhot. Tarlumobi ibotongku dohot edangku. Dohot sude hita na pungu di bagasan. Pos ma rohamu. Hisar dope pamatangku. Hipas dope ahu. Sabotulna, ndang na hurang hipas huhilala asa gabe hutonahon hamu sude ro. Tarhatotong sude angka na pungu i. Lalap marsibereng-berengan. Sungkun-sungkun roha nasida be. Jadi na marhua do hape tonahonon ni inong on hami so ala marsahit ibana. I ma sungkun-sungkun di bagasan roha ni anakkonna i sude. Asing ni ama ni Mian dohot na i Mian. Paima so huuduti muse, hamu sude gellengku, ingkon alusanmuna do burju molo husungkun hamu annon. Unang adong margalek got, ninna Ompu Ronggur pohot, dipagogo otik soarana. Olo inong, hira rap mangolophon gellengna i sude. Mago pusangko ni ompunta sian sopo on. Ndang haidahan pinggan pasu sian songkor na di ginjang an. Ise sian hamu na mambuat? Paboa hamu saonari. Burju alusi hamu, unang adong na margabus sagia ise pe. Tamba gogo soara ni Ompu Ronggur ala nunga mardongan muruk ibana. Marsilonging na pungu i sude. Marsiberengan be sangombas, huhut adong na mangupiri. Ndang adong na mungkap soarana. Alana diparrahon nasida nunga marpiarpiar muruk ni inongna i. Ndang adong be na barani margait. Jongjong Ompu Ronggur. Ise sian hamu na manangkup pusangku i? Toe, paboa hamu, ninna Ompu Ronggur songon na mangosam soarana. Unang sai mangungu be hamu. Ai ndang tung ise ro tu jabu on mambuat i molo so sian hamu gellengku. Lam gogo soara ni Ompu Ronggur marrara pardompahanna ala nga tarrimas. Bah, ai ndang hutagam songon on hape na masa. Hurimpu do inong na toho ho marsahit, ninna Ama Ronggur. Mangkitir soarana ala songgop rohana umbege mago pusaka ni ompunasida. Hape humalapot hami ro sian Papua, ninna Ama Ronggur marhosa ganjang ibana. Toho ma i, inong. Nunga tihas bolon on di hita na saripe molo ndang tarida pusaka ni ompunta. Alai loas ma jolo hami marsiunungan dohot sude angka tinodohon, inong. Songon pandokmi, ndang tung ise tutu ro manangko i tu jabu on. Diuduti Ama Ronggur hatana lambok, unang sai simbor be Ompu Ronggur. Unang ma lelengku da, hatop baen hamu, ninna Ompu Ronggur. Patusebut nasida marsiunungan. Marsipajojor tingkosna be. Lobi sajom ndang adong sada pe na mangongku manangko pusangko i. Alai anggo pamerengan nasida, nunga sai marsoring paganti dompak ama ni mian dohot na i mian. Sai barak-barak pamerengna dompak na dua i. Tarhira na manalahon ama ni mian do na sala, boi mago pusangko sian jabu. Diparrohahon ama ni mian do i sude. Nunga jumpang be hinabiaranna i, ingkon ibana do tuhason ni hahana dohot ibotona na manangko pusangko i. Alai ndang adong na barani tumpol mandok hatana manungkun ibana. Na i mian pe tong nunga busisaon. Ai hurang pos dope nian rohana di alus ni amantana na mandok ndang ibana manangko pusangko i. Gariada nunga sai dipasaep rohana. Nunga mangarade ibana managam molo tung mangongku ama ni mian panangko pusangko i. Jongjong ma antong tulang nasida na sian Porsea. Ala nunga leleng na marsiunungan i, tung sada pe sian berena i ndang adong na mangongku mambuat pusangko i. Didok tulangna i hatana: Di hamu sude berengku dohot ibeberengku, songon i pahompungku sude. Nunga mansai leleng tingki na marsiunungan i hamu sian nangkining. So adong sada sian hamu mangongku ise manangko pusangko ni ompumuna i, ninna tulangna parporsea i. Huboto do hamu sude halak Kristen na burju. Paima so hupasahat hatangkon tu hamu sude, martangiang ma jolo hita, ninna tulangna i huhut mamilang tangiangna. Dung sidung martangiang tulangna i, pola do dienet piga-piga ayat sian na tarsurat di Bibel i, mambaen jamita na pendek, asa olo nian ise pe berena i na manangko ungkap rohana paboahon. Dung sidung i disangahon na mandok jamita na jompoh i, i pe asa disungkun muse berena i sian siangkangan marudut sahat tu siampudan. Songon i tu angka niolina be. Hira mangandor suhma, ai nunga dibereng maol sude berena i mangongku. Hape Ompu Ronggur nunga sai tarilu jala sai lungun rohana. Jala pandokna pe, ndang tung ise manangko i, ia so sian gellengna i. Lam timbo ma antong soara nasida marsitariparan hata. Gogo be hatana mandok na so ibana manangko. Marsihaishon gara sian tanggurungna be. Adong mandok di jolo ni Debata ahu mandok hatangkon. Sai diripashon Debata hami na sajabu molo hami manangko pusangko i, ninna na sada. Sai ripur hami na sajabu, dirasiphon Debata molo hami mambuat pusangko i, ninna na sada nai muse. Muruk tulangna i. Amang tahe, ura-urana i hamu martolu di jolo ni Debata. Ai na boha do hakristenonmuna? Ninna tulangna i maheu pangkilalanna. Ngernger hamu mandok goar ni Debata i. Ai na dietong hamu do meam-meam mandok goar ni Debata. Asa bulus tulang, asa tangkas tardas sude. Tidak songon indahan di balanga. Sian ias ni rohanami do hutolonhon ma di jolo ni Debata, mate hami na saripe molo hami manangko pusangko i, ninna na asing muse martolon. Mangupir tulangna i huhut tarhatotong. Ndang tardokna be manang aha. Lima pop tubu ni botona i. Limansa manolon di jolo ni Debata. Limansa mandokkon diripashon Debata pe taho. Gabe maoto ma tulangna i. Ai tung so adong na olo mangaku sian nasida sada pe na manangko pusangko i. Manang ise pe hamu na adong di jabu on, ninna Ompu Ronggur. Ndang tartaon ibana be mo miateatena. Atik adong sian hamu na mambuat pusangko i, unang maila hamu paboahon. Molo tung hamu na mambuat, paulak hamu asa unang guntur sude. Unang sai marsituhasan angka na hita na marsaripe. Toe, paboa hamu ma, ninna Ompu Ronggur nunga lam jut rohana. Jadi dohot ma ahu martolon eda, ninna namboru ni Ama Ronggur. Ndang dialusi Ompu Ronggur. Tungki do pardompahanna laos madekdek iluna. Santabi namboru, amangboru, tulang, nantulang, amanguda, dohot hamu inanguda. Dibuhai Ama Ronggur mangkatai muse. Tu hami do hata ni inong on. So tung diadia rohamuna. Hami do sinungkunna, atik tung sian hami na manangko pusangko i, ninna Ama Ronggur asa labe roha ni angka na torop na pungu di bagas sopo i. Nunga sude hamu manghatindanghon tingkosna be. Jala sude martolon di bagasan goar ni Debata, na so adong hamu manangko pusangko i. Jadi, ise do rohamu na mambuat i? Ai na ro do haroa begu manang sibolis tu ingananta on. Gabe laos so olo hamu sada pe na mangangku, ninna tulangna i nunga tung jut rohana. Sip sude. Sude na pungu i tompu manerbeng dompak ama ni Mian. Nian sian nangkining nunga sai dompak ama ni Mian disura rohanasida ingkon ibana manangko pusangko i. Dihilala ama ni Mian do i lapatan ni panerbeng ni angka hahaanggi dohot ibotona i. Tajom jala unjom sahat tu ateatena pangkilalaanna. Ndang tartaon ama ni Mian be manigor di pangiar ibana soarana. Gugu papuas na di rohana. Di hamu sude tuturhu, dahahang dohot ibotongku. Sian nangkining nunga sai mohop pinggolhu umbege husiphusipmuna. Pamerengmuna pe mansai maniak tu pangkilalaanku. Ai na dirimpu hamu do ahu manang ho pusakko i, sombanku ma di hamu sude. Dipaduru hamu pe taho ahu sian keluarganta on. Hatindangkononku ma saulak nai, ndang ahu manang ho pusakko i. Burjungku do na huhatahon tu hamu sude, ninna ama ni Mian muruk huhut tangis ala lungun rohana. Daong ke dan, burju ho, unang pola maila ho, ai so ise hita na di jabu on, ninna anak ni Ompu Ronggur Sipaidua, i ma Ama Sintong na sian Medan i. Dapot roha do, ringkot di ho hepeng nuaeng. Agia arga muse do gadis on molo pinggan pasu. Songon na mangehet hata ni Ama Sintong. Unang lea rohamu mangida ahu ala pogos ahu da bang. Ala pangulaula hami gabe leas rohamuna huida. Ala tading di huta hami jala na pogos, tipatu ahu tuduonmuna manang ho pusakko i. Diambai ama ni Mian huhut gogo tangisna. Ndang tung gabe ro poa halak Bonggali holan manang ho i tu jabu on. Lam songon na paet pandok ni Ama Sintong. Jala tangkas songon na manudu anggina i do na manang ho pusakko i. Ndang be dialusi ama ni Mian. Holan tangisna nama dipapuas ala ponjot ni rohana. Alai gabe jongjong ma na i Mian mangalusi. Huboto do na pogos hami. Alai unang lomolomomuna manipahon tu hami sude angka hatamuna be. Nunga hudok, palias ma ianggo na manang ho i. Jadi nidokmuna nuaeng ro ma abang parpapua holan manang ho i, ninna Ama Sintong songon na gogo soarana. Ndang dialusi Ama Ronggur parpapua i antong. Sude do gabe manghohom sai tungki nasida. Di pudi nasida adong ma angka ina marhusip muse so binoto manang angka aha dipandok. Alai ianggo Ompu Ronggur nunga sai tungki ndang mandok agia aha be.